Rupsing Teron EM pen jai kathar aphat brat amai pialong aron re pen karbok aputhak karbi re cholong kakosordam. Karbi jutang asong pen ingdeng hini henubahi kibi ajutang patir pipon. Hele pen PDCK inut kachingnang. Kardom Adap Abirta along pen elisami marvelous rong pharpi nonarju iktha birta angton pen. Pardun ron EM Rupsing Teron pen jai kathar phan aron re pen vrat amai pi Gandhi Sankalpa Yatra BJP pen kapedo amai tin along sitame. Plut plepin pen thangang kur kavelam jai kathar phan anparta ingti kathar khai phan nongno ke jo puthak lam klar chipida rapida. Rui thule thot ajok nilitum EM Rupsing Teron thang bakbe pen lam thama kache chora phan kamatha ave. Sita sai jokje karbia khayang bong kang tuinai kabisar anghoi kangni karbi re changnu damsi EM Rupsing Teron aputhak kosor dam nang koklo puta Nagaland Civil Service DC Barim harlong bi ingti kathar pen aning duk pen karbi re chokeng ri dam pen lamthe paledam jai kathar phan APHLC asong kiseng pen dode sangse kheilong riarat aparman karja PG pu kamatha pen asong chisong det pen arniwang ajakong kibang lahai ke theglong ajok arlo pen kaphire ki doa podlone kopilone kidina thai kavede ajok aron re la pen lam kanglit kangther kursene malam the rat amai pialong ki jai parduron ajok se asai jokje karbi recho phan koan ahok hi mesen ing thiret aron kenglim pen akang sai kelong jiaphan towar cholangsi kosordam ronghang rongbong rongarak karbi recho pen puthot labang so puthak kibang ji phai kunia chiklo ni phai phli arni si kangsai ponji aphan apor lapen arni pathik dun rongbong rongarak ni hong karbi recho hong si yo pu tron em pen pu iktiasal chobat thapalam kusi kosor ya rondo ko kusi na kosor apni ke tarik tongkar si tarik ke jodani rasi ngon ke bang ai kuni tarik ki si dak ni hong bong ora kami cho hong si so aron watching vai poni pathik ting vai poni pathik pondalo si na chung ke sigidi mate oni no pa beran anta karyuni bolote ani chung pathik lo agalangani bolote ani chung la kaikuni tarik pri ani sipin pung tia sol kosor bangsi tarik karbia khai are chopen labang so puthak ko an akang sai ahok he kang sai ki pipa meji aphan jai kathar ahem bang don aning chithirinti bon sitame political ajakong jongsi kache jogdun dokok pen abe asai lang red lang ai pedo kok pulote ingti kathar atum aning ki biason si mu akpur kaprek atum sitame ningga chethia vede jipu alamthe chethan EM Rupsing Teron pen radaphan ke koilok ang thek ko an ahok he ke labang so kang sai penta chini pu puta penangan cherok to arada tum pen chethan rinti Kiplang ke champik karbia jutang amukhiang bong hen up ke en lapen ke kan jok sita isilo labang so jutang sita kerai kompen kang thur ponji akemang pen preni phai thom kebra isi arni karbi jutang asong ahin pen patir pi ponsi ingdeng hini yangdeng henubahi ke endam ajutang pedo Karbi Cultural Society matiki CS tiripiamai ke jabang phu lunsepo rensing ingti lapen karbi ajutang kang thur pon along kacheto dun ovi kimi risonim so atum anparta pranpri langso thekerajan arong asar SGB dorsing terang atum hen ubahi endamlo labang soang bong Karbi Traditional Music and Cultural Research Institute lurlang solo risonim so pranpri langso KCS unit langklangbong KCS unit sumsi KCS unit arisonim so tum singhason anglong pranpri langso longchor langso lapen borjan amang an damsi hen ubahi endamlo lunsepo rensing ingti ahin pen songsa recho lapen aserli aphan man peng pen thok jirde aphi risoi jangatum inghor phoke braisi ahen up Karbi People's Hall taralang swalong kikim ahi along nang biponlo tadak sita lunsepo rensing ingti ahin pen hakku arni pen hen ubahi kibia hut ajutang aron atang ateng pensi sai pon et aphi alun lun pon thulo KCS keja
tiripia maya hin pen arpu kepek pon pratap ingneng sarsing ingti harsing ronghang atum pen anparta Daniel B rang kamar teron Sudil Tokbi hinchong tiso anparta Meipu Chandra Singh Kro Kongchun Bang Bidya Singh rong piatum tapini henobahi kibi ajutang angdeng kapachun along cherap cheto dunlo. Veskar Bianglong Amri constituency arlo Tiva Cultural Complex Ulkunchialong Langkhon Arongaje Pedoponlo. Adapapor Mr. D Uphing Maslai Local MEC Pen Run for Unity Radpen Mitar Pharo Pho An Katpon Linsi Jaimek Pangcheng Ponlo. Run for Unity Ajaimek Kibi Ponahut Man Pengkido Aluhi Sarpo Rup Singh Teron EM Arts and Culture Karbiang Autonomous Council Dr. Bidyut Bikas Senapati General Secretary Tiva Man Tholai Tokra Central Committee Basa Kro Amri VDC Chairman Harlison Ronghi President KCS Amri ZKYF Chetong Dunsi Alira Cham Pidun Rinti. Labangso Langkhon Festival laki Aningkan Wangta Oktober ke jutsi aru isi Aningkan Wangta pedu. Asam arlo lapen Meghalaya arlo Tiva Ajati ke doan nang chingrum si. Piniarni alang litung. Aniom riti ingthumpen bangso rongaje pichunpon. Bangso long alang litung kecepak langpon. Lukhumi yangli labangso ke kan ke lukhimi aphan karchopon lapen sok sang botor bukan thesire ke meji aphansi ke kan pen archo. Mai pothala labangso ke kan ke sok sang rim podok dok mate sok ke pam sok horona por hutsi ke kan rinti. Langkhon Shelewa Langkhon alam thelake check sopen ke soy kapelang me aphansi pulo. Labangso ke kan ke rongkhoi puke Tiva Jati atumsi kan rinti. Lahai huya ke kan pen anpar ason jati ke kan pen ajok Tiva Korte atum aning Jepang samponlo. Preniphai thom kebra isi adap long nida hawar silonia long pen inut PDC ke klembang aphan kenep. Manja Police Station angkang long nida hawar siloni harchimi arong along Preniphai thom kebra isi adap Police pen CRPF atum inut PDC ke klembang apham nep ingnang long. Kaching nang long check PDC ke klembang hu amen ke angjok pani Police Station kaparlo. Henrikius Hanse Asopo, Dominic Hanse, Arta, Inkoiraisi Ciparjan, Roman Rokpi Pusi, Pangthek. Alang li arwideng pen police atum, thom kebrahini pistol isi, amu kereng tamu pho lapen, mobile handset long phone. Kaching nang long check PDC ke klembang pu rong pia sang ho, alang li ke Myanmar adet along, CK ke entang abang lo lapen, PDC ke CNC, David Mukrang pen Corporal Bonet Teron atum angkun kiraya bang lo. Nasoke nep kang nangdam asai kacepater piatum ke AOC G2 Deka Moblik Brahma lapen bitupon chetia atum henlo. Manja Police Station along 31/2019 case number pabonsi kaching nanglong check PDC ke klembang puapan karju pater tok asai deng bomlang. Adap Abirta bangke lapan sikang toniglo domi thakmi kardom.